Dwi'n meddwl bod o'n bwysig ofnadwy bod y cleifion yn gallu siarad hefo rhywun Cymraeg pan maen nhw wedi cael gwybodaeth reit fawr a reit eang. Ac yn aml, wneith y meddygon weld y claf a mae'n braf bod yna nyrs sydd yn siarad Cymraeg yn medru mynd trwy'r gwybodaeth maen nhw wedi gael hefo'r claf yna wedyn. Mae o'n lot o wybodaeth i gymryd ac dwi'n meddwl bod y peth lleiaf fedra ni wneud ydy reid hwnnw trwy'r iaith Gymraeg.